Ассаламу алейкум, туғандар. Короче, мы Google картаға кірдік та. Бұл жер бүгін жаңаланып тұр. Оған соғыш болатқан жер. Оборық Ақсай. Емі Лелек екілеуіз. Лелекте горячий точкасы. Мына құлымды зонасы. Достық арқа. Уже мұны қарасаңыздар, қызыл линияда желген, бұл жер Тәжікстан мен Қырғызстан бөлген жер. Google картада ондай жер жаңа шығып тұр. Мына интернационал айлы общелік уже Тәжікстанға өтіп кетті. Мақсатым ол жерде. Мақсат айлы. Шаштық, мына борбордуқ дейді. Достықтың жарымы, жарымынан көбі. Арқа бір бүт Тәжікстанның территориясы өтіп кетті мына. Көрсетіңіздер линиясын. Көрсетіңіздер соңдар мына. Киргизия, Тәжікстан уже мына қараңыздар, байқаңыздар. Қазір мына есік картаны, Яндекс картаға кіреміз. Яндекс карта. Қырғызстанның картасы. Яндекс картада қандай тұрады ескі карта бұл? Мүмкінбіз мына интернационал мына. Бұл местасында, мақсат местасында көк сызық уже бұл Қырғызстан Тәжікстан картасы, шекарасы. Шаштық мына Қырғызстан местасында тұрады, бұл ескі карта бойынша. Достық мына бит барды. Тәжікстан қанша Қырғызстан жерге кіріп келген? Уже бөлініп тұр да? Уже бөлініп тұр. Байқаш керек мұны.